Aiuto, vogghiu nesciri. Ah, fatemi nesciri! Runni siti, paisasi? Ccà si chiuinu i cristiani, ma io non lo so, non lo so. Ah, ma chi è? Ah! Ciao, scimmietta, veni ccà, aiutami. Veni ccà, scimmietta, fammi liberare. Tu mi dari i picciuli, però. Perché se no mi diventu froscia e ti fazzu viriri io poi, capito? Ma chi dici? Liberami ccà, tranquillu, i picciuli dopu ti rugnu, sai ca io sugnu brava. Vabbè, ti liberu. Ok, dai, vai. Sbrigati. Ma. Ah, io primura, fammi nesciri, a ghiri nna chidda, ddà. Ah. Oh, i picciuli però. Finalmente. No, ma chi picciuli, poi ci pensamu a chistu, per ora. Senti, bedda, io ti pozzu liberari. Tu chi sei? Io sugnu u vecchiacciu dâ cella, vedi che sugnu gobbu. E perché sugnu rimastu qua troppi anni e ti farà la stessa fine. Ma chi si sgangulatu, figghiò? Ah, non ti permettere, senti, ti pozzu dari un saccu di picciuli se tu mi fai nesciri ccà, talia ccà che haiu. Wow, ma chi su sti cosi? Diamanti, coccibrilli? Senti, se tu mi fai liberare, io ti dugnu un saccu di picciuli. Stai soffocannu, come sei vecchio, zitto. Allora, c'è una caverna, caverna della tigre, chidda che havi un saccu di diamanti, capito? Veni ccà con me, hai i jammi troppu sicchi veramente, però io haiu un metodo, veni ccà. Ma chi metodo hai? Oh, unni vai? Picciò, ccà n'ama stari. No, no. Senti, ca ccà si movunu i mattoni, ccà si fa suffraggiu a chistu edificiu. Talialu! Allora, affare fatto? Ma sulu chi dici tu, scimmietta?